Eesti koondis on kolmandat korda FIA motorsporti mängudel ja on väga hea meel selle üle, et tervelt 15 sportlast on leidnud võimaluse vaatamata hooaja lõpule, mis kindlasti on olnud kõigile väsitav nii sportlastena kui materiaalselt. On siiski leitud võimalus tulla siia kaugele maale kohale ja ei ole vähimatki põhjust kahelda, et Eesti koondis on esindatud taaskord hästi, seda näitasid ka eelmised FIA motorsporti mängud, kus pead kõik Eesti sportlased paistsid hästi või väga hästi silma. Ei ole üldse kahtlust, et seekord tehakse seda jälle ja tehakse veel paremini. FIA Motorsport Games, ehk siis mootorispordi olümpiamängud. Mina esindan Eesti alal drift ja sellel korral on drifti tulnud kokku ligi 30 võistlejat üle kogu maailma. Pooled nendest, ütleks, on mulle tuttavad, pooled jällegi ei ole nii tuttavad, aga loomulikult see ei välista seda, et see tase ei oleks kõva. Sest et kaks aastat tagasi, kui toimusid samad asjad Prantsusmaal, olime meie nende jaoks ka tundmatud, aga ometigi sõitsime ennast välja neljandale kohale, nii et sinne alahinnata ei saa kedagi. Olen esindamas Eestit FIA motorispordi mängudel, kardislaalomi alal. Kardislaalom tähendab siis seda, et sõidame koonuste vahel erinevaid siukseid vigureid. Kui tuleb ka koonuse maha lükke, siis saab sellest 3 sekundit trahvi. Ning lõpuks siis, kellel on kõige kiirem läbimisaeg, on siis ka ühtlasi siis nii-öelda võitja. Kuna me oleme tulnud ikkagi esindama Eestit, siis anname kindlasti endast parima, et esindada Eestit parimal võimalikul moel ning loodetavasti siis saavutame ka mõne ilusa kõrge koha. Tase on siin päris üpriski kõrge. Igast riigis siin kõige parem sportlase kohal siis on tase kõrge. Ja varasemalt, et treeningutalt on ka näha ringi aega mõndadel olnud, nii et keda see nime ei tunne. Aga ajad on head, nii et tase on kõrge. Eelmine kord tein napilt finaaliuksest välja, eks top 20 kindlasti see miinimum eesmärk ja oleks parem eesmärk, oleks top 10 juurde kindlasti.